N yuli m-booni Fuseni Wuniche, wato ka n zaŋ n filim n zaŋ n kpɛ daayɛ n ma bihi tabi sɔŋ ma. Filim maa mi yuli m-booni Yuririm Jiŋlaa. N yɛra Ankara bɔbili zaŋ ti gbaagi Dagbaŋ zaaha, nyɛ ŋun kam zaaha lihiri n laa filim maa ka di niŋ viɛlim zaŋ ti a. N yɛra Yuririm Jiŋlaa ka n di yɛn bali ya ka suhi ni yi tabi sɔŋ ma, ka Yuririm Jiŋlaa ka n zaŋ li di award maa domin n zaŋ li mi n presenti best movie. N code maa nyɛla Jinjin 64, Jinjin 64. Di mi niŋ ka di niŋbu yi nyɛ binshɛɣu shɛli din yɛn nahima n namba pa di zuɣu, ka a yi ku zaŋ talim ma n namba maa na, Naawuni yiko ni ti nyɛla ban ni zaŋ tabi vote maa ka di chaŋ viɛnyɛliŋga ti ti zaaha ka ti zaa diri di anfaani. N puhiya pam ka paɣi.